Muɛŋ kɛ thɔm, muɛŋ kɛ thɔm. Mɔ cɛ ŋɛ kɛ thɔm. Duɔr yɛ leth yɛ cɛrɛ kɛ cuɛ Jubɛ. Duɔr yɛ leth yɛ cɛrɛ kɛ cuɛ jiök kɛ Jubɛ. Muɛŋ kɛ thɔm, muɛŋ kɛ thɔm. Nɛy ti kɔn bia kɛ cuɔp lɛr cɛ yɛ ner kɛ kinyɛ. Kɛ kɛm cɛ yɛ ner ko la ni kɔn ner ji̱ kɛm ni. Cɛ yɛ ner kɛ Ethiopia. Cɛ yɛ ner kɛ Australia kɛ wäär. Cɛ yɛ ner kɛ Canada kɛ run waŋ, kɛ yɛ ner kɛ US kɛ run waŋ, kɛ thaap bärɔw kɛ run waŋ kɛ US wunɛ mɛ. Walɛ mɛ Friday ni kɔn la gor kɔ ba cäŋ ɛ Friday walɛ. Cɛ lɛr kɛ mal yɛn i̱ diaal. Cɛ ner yɛn i̱ diaal kɔn in la bia bä gui kɛ muɛŋ kɛ thɔm. Kɔn liɛp kɛ ŋu mi lɛr kɛ South Sudan. South Sudan 2011 mal ma din kɛ 211 mal ma din mal ma galɔm. Cɛ ner yɛn nuɔrɛ diaal gua kun diaal tiathin. Lɛr kɛ mal jal mal ma di lɔŋ. Lɛr kɛ mal kɛ dhɔr ŋuanɛ kɛ Libya. Cɛ lɛr kɛ mal kɛ Europe yɛn ŋuanɛ diaal kɛ Europe ma gat in del kɛ Europe. Baba lar yɛ wu ŋu mi lɛ rɔɔdɛ taban ko nyin South Sudan. Kɛ lar kɛ rɔɔdiɛn. Kua lar kɛ ji̱ kuay lua thɔn ca wä lua la ruay ni kuay lua thɔn ni kɛ ti la pat cɛ ŋam. So all, Jima, thank you. Jima Mubarak, thank you. Long John, John Kor mal ma di long mal ma ga. Ŋuɔt ɛ kan wä nhiam ɛlɔŋ bä jiöni ji̱ Jubɛ wä nɛnɛ yɛn. Jubɛ la cɛrɛ mi ɛ kɔc kä bärä nyɔk wä tundur kɛ thiaŋ. So Jubɛ kɛ ruɔŋ la yɛrɛ mi la kɔc kɛ ruɔŋ kä tɔn bärä nyɔk wä tundur kɛ thiaŋ. Bä kulɛ wä kä news, yɛn ɛ di kɔn in tɔ nuɔrä. Kɛ ni kɔ liɛŋ thok nuɔrä. Wun a ra la nam gatkɛ, ra nam rɔɔdɛ titi. Thɔɔdiɛn guudiɛn bikɛ cie bi guudiɛn bɛ jiɛn titi. Guudiɛn bɛ jiɛn. Inɛ di kɔn in cia ben te di pany, ni ti jiɛn bä däk. Thilɛ music bä ŋar ko te gat tɛnin, thilɛ music bä ŋar, bi ko bi kul te gua ruac kɔn kä tɔt. Min banɛ ŋa̱c jɛ nin. Bä kɔn tuk kɛ duŋ luɔk guandit. Duŋ luɔk guandit, ŋut kɛ ni luɔk min an thil ni ti, thil result ti ni ben kä ŋa. Tɛkɛ ŋuan ti ci tuɔ ɛn walɛ mɛ kɛ run waŋ mi naan kä kɛ. Päl rɔ piny, bi kä naŋ, and then bi kä nyɔ guey, kä bi kä nyɔ goro walɛ, kä bi mi naan guiy thin ci mɔ guadɛ bi wä guic, kä mi naan guiy thin mi mɔ serious bi guic. Kɔn la la guiy ni mi serious kɛ guad tɛ thin. Bä kulɛ wä kä ruay mi ni walɛ. First, ci ji̱ African Union ci wä guandit, kɛ run waŋ kän wä kä court kɛ pan. Ci wä thiaŋ, I think wä kɛ jiɛ let kɛ Gat Machar. I think ci wä kɛ ŋini akun wä Gat Machar. Ɛn ji̱ African Union diɛ wä jɛ mi cɛ diɛ wä nɔ ram mi gɔaa mi ci la ŋä ci kɛ wä Gat Machar. Ɛn ji̱ African Union därɛ wä dɛ mi dɛ diɛn. Ɔ tɛkɛ liŋ lap thiaŋ, mi ca ji̱ kɛ kap, kɛn te yɛ yɛn a mamura. Kɛn te liŋ lap mi dee lɛl kɛn kɛ tɛm lɛr kɛn piny mi ku mi rɛn Kiir. Ca mamur ca yan cäŋ. Mamur ca yan cäŋ. Thiaŋ, one of the broken news la thiaŋ kɛ wärɛ Juba bä la yɛ rum tafasil kɛ mamur ca yan cäŋ. Mamur ca yan cäŋ. Tɛnɛ da̱ŋ diɔ̱k ti ba woc te run thi̱n kɛnɛ walɛ kɛ muɔlɛ kɛ next week. Tɛnɛ ti ba woc kɛ payɛ mɛ, tɛnɛ ti ba woc. Nɛnɛ jɔrɔl dollar ba woc, lap dollar. Cual jɔrɔl dollar, yal dollar, lap governor duŋ Upper Nile ba woc. Governor duŋ Upper Nile ram ba woc. Nɛnɛ Paul Nang ram ba woc. Paul Nang ram ba woc. Nɛnɛ Riek Gai Kok ram ba woc. Ni dan diɔk ti ba kä woc. Kɛ degree ni ti ba rial kä kɛ kɔr pay mɛ. Whether bɛ kɛ rial kä luny de jɔk wa cɛ bɛ wä thin wä kuɔr kɛ cɛ jɛn. Ba kä woc ŋa̱r. Kiir jɛ wɛ kä Addis. Kiir ɛ jiɛn mi nan cɛ ji̱ African Union bany piny jɛ wɛ kä Addis. According to the facts, lam kuala cual kɛ kɔn pɛl pɛl kɛ wan kɛ rɛl ti la jɛn rɛl kä ŋua rɛl na la ruac kɛ na. Lap gat pɛl pɛl na ni mi kua kɔn cɔl kɔn mɔ facts kɔ ta kɔn ni nyi wan ti te ciot. Lap wan gat pɛl pɛl na cɔal wan cɔal rɛl. Ba cɔl rɛl, ba cɔl pɛl pɛl, ba cɔl wan. Cɛ kɔ jɛ kä cɛ ŋua cɛ kä jɛ kä rar mɛn wo. Ɛŋu ma bar kiɛ rɔɔdɛ Adis ko panɛ jɛ kɛ last week mëë ci ko̱r Akobo cɛ tuɔɔk kɛ last 2 weeks. Cɛ ambassador duŋ Ethiopia cɛ cɔl, ca bi cɔl kɛn jaŋ, ca sumun ca cɔl kɛn, ca bi jiɔn ni mayɛ ti ca tɛɛr ko̱r jia iwuɔ ti ŋun kɛ yɛn buny. Mayɛ ti ca tɛɛr ko̱r yɛn jia iwuɔ ti ŋun kɛ yɛn buny kɛ maykun. Ɛ ko ca rɛy dee juɔc jia iwuɔ may thikɛ may jia iwuɔ ti buɔ̱m buɔ̱m. May kɛ nyinkun, may bä kɛ nikä, may ti a juɔc nɛy ti. Ci gar mi kɛ juɔc bial wä thi̱n ni kuɔr kɛn thim mi ŋa̱cä. Cɛ jiɛn wɛɛkɛ Adis, thaban, ɛn dhiaarɛ cɛ la la bɛ kɛl, wɛɛkɛ nyin adi wɛ jɛ, lakin mɛny puɔny wɛɛkɛ jɛ wɛ jiɔn ni kuɔr, buny ɛn ji̱n tɛ ti may ti a thop ɛ nɛɛku. Ɛŋu muɔc ji̱ dɔaar kɛ mäc yɔ? That's the first mi wëë kɛ jɛ, mi riŋ kɛ jɛ. Question kuɛ la mi la muɔc jɛ mäc Museveni. Ma dee kulɛ thilɛ ji̱ dɔaar dee muc kɛ yak dee luɔr adiɛn ɔ. Mi a nuɔr dee luɔr ɔ. Kä kɛn luakä kɛ ja̱a̱ŋ ɛ Museveni. So question ɛmɔ bɛ wä ro̱l bucnä. Jɛn in bar rɔ mi riŋ kɛ jɛ kɛ pɛl. Ko jɛn ti kɔn in ca jɛ ɛ ji̱ dirɛ. Ti kɔn ca jiɛ jiɛ iwu whether nu wa nu kä thin ɔ. Ca nyin kiɛn jiɛ. Luɔt dee wun ɛn ca ma lɔ jɛ ko guiy jɛ. Cɛ bi la ko bɛ kärɔadɛ. Guiy jɛ dɔŋ dee com ni kɛ, dɔŋ dee na com ni kɛ Jubɛ. Mi ci jiɛ iwu kɛnɛ wa ya mi ca rɔ jiɛ ŋua par, pal ti a käbä kɛ. Kɛ ti kɔn ca nyɔk kap kä kɛ. Nɔnɔ, kɛ kɛn ti kɔn ti wee kɛ jɛ. Yɛn nuɔrɛ, ti te rol bi la rɔ kä kɛ wee bia bi kuɛɛr kɛ jɛ. Okay, ca arrive kä Bole Airport. Okay, thank you. Ca ci intelligent White Army, ca bi gɔrɔ kɛn group intelligent White Army a gɔrɔ kɛn cɛ lɛn kä Bole Airport, that cɛ ku cop kä Bole Airport. Ɛn puɔ̱nydɛ Kiir. Ko jɛ la juɔ̱ɔ̱n ni ciaŋ kua kä ta̱a̱ ba ku cɔl a diɛɛr ɛ kɛ. Ram mi gɔr kɛ mi liŋ ni jɛ. Cɛ kɛ dɔŋ kä te thin, lakin ji̱ intelligent ti kɔn kua follow ŋu mi lɛ rɔɔdɛ kɛn thin. So ci ram mi cɛ liŋ, ram mi cɛ gɔr cɛ liŋ, jɛ ni lar yi wun ni army mi cual ni kɔn, la White Army intelligent la dee gɔaa lɔŋ jɛn dee lar yɛn ɔ. Jɛn cɛ jiɛn wɛɛkɛ wɛ duɔl kɛ kua̱r rol buny ni yɛn gaat ti kɔn tiar rol buny ti kɔn la liŋ ti kɔn in gaat nuɔr ti kɔn tiar rol buny la diɛn. Wun nɛnɛ mi wa bu lar kɛ jɛ, mɔc rɔ pek mandɛ jɛ ti thin nɔ. Wan nɛ kɛ wä ko la wä kɛ Uganda ba rɔ mɔc pek mandɛ kɛ Uganda diɛn te pany lɛr rɔ mɔc kɛ pek mandɛ rol buny nɛ. Yɛn gaat ti kɔn tiar rol buny nɛ mani yɛn kua̱r kɔn tiar rol buny nɛ. Nɛnɛ lat kɛl kɛ kum rol buny nɛ mɔc rɔ pek mandɛ. Ban duɔl ca bia liŋ kɛ thum nuɔr min di̱i̱t mɔc rɔ kɛ pek mandɛ. Ban duɔl bɛ ca lat cäŋ kɛl. Mɔc rɔ kɛ pek mandɛ. Ɛnɔnɔ ɛ min ci rɔ lat. Jɛn cɛ jiɛn kɛ pɛth ko guiy jɛ ɛn a i̱ ɣöö cɛ tekɛ buɔ̱m. Go̱rɛ ɣöö bɛ buɔ̱m bɛ wä da. Kɛnɛ White Army cikɛ te buɔ̱m, go̱rɛ buɔ̱m bɛ wä da bi nuɔrɛ da thil ram dee kɛ luäk, nuɔrɛ dee kɛ thil dɔma, nuɔrɛ di la bok ni kɛ nuɔrɛ di la ni di yan ni kɛ nuɔrɛ di kuan kiɛn cam, nuɔrɛ di dhɔr yɛn cam di mun di naŋ. Jɛn guiy ɛn ɔ Kiir. Mi nuɔrɛ ti la tekɛ gua̱a̱ mi yiëëkɛ kɛ ci tekɛ ti tɔt ti ca lɛ yiëëkɛ kɛ. Kä ca kɛ käm ni ŋɔa, cɛ ŋɔa ya kɛ juɔc, cɛ ŋɔa ya kɛ liɛl kɛ liɛl mɛ. Cɛ ja̱ŋ puɔ̱ny ni cu ja̱ŋ rɔ bar. Diɔ̱k yɛn garɛ Bar Gazal. Lap garɛ Bar Gazal. Ca rɔ withdraw. Garɛ Bar Gazal, ca rɔ withdraw. So garɛ Bar Gazal kɛn ci ni wä ko̱r Jɔŋlei. Ca kɛ bi la wa ko̱r Upper Nile. Garɛ Bar Gazal. Diɔ̱k yɛn kä news garɛ Bar Gazal. Ti ŋuan ca rɔ withdraw ko̱r mɛ jɛn ba yɛn, jɛn ba wuc na Puɔl Nɛŋ. Ko cikɛ wä ci ni wä ko̱r, ko̱r la wa ni thir yɛn garɛ Upper Nile tɛ̈rɛ dundun. Ɛ jɛ nɔnɔ. Ci ni cikɛ la rɛw. Cɛ garɛ Bar Gazal. Mɔc kɛ rɔ withdraw ko̱r kɛ rɛy jiɛ gua tɛ̈rɛ dundun yɛn jiɛ Upper Nile. Thi ka nɛ ti wä Upper Nile. Thi mɛ ŋäc nɛ mɔ a tɛr ka Upper Nile. So ɛ jɛ nɔnɔ ti thin nɔnɔ thin. Cɛ Kiir kɛnɛ nɛɛkɛ cɛ wi̱c yɛn kuɔɔr rier. Ca na yɛn kä ba, cɛ dhubat ti a yɛn kä ba na yɛn bä. Te ni ŋuɔ̱n ba yɛn. ni ŋuan ca kɛ yɛn thiaŋ kɛ dhup Adith kä ba na nyɔ yɛn ɛ te walɛ thi̱n kä ni run kɛ muɔlɛ mɔ luny dee jɔw kä Adith bɛ dee di ŋuan ba kɛ bɛ nyɔ yɛn ɛ kä ni ŋuan ba kɛ bɛ woc. So yɛn ɛ di kɔn in la guic ji̱ raan ŋot ti kɛ rial wä kɛl mi te ji̱. Guic duɔp piɛny inɛ guic yɛn duɔp Uganda mi wa duɔp lep ni walɛ kɛ run kɛ muɔlä. Ruac rɔ yɛn a gaat ruac rɔ du ruac rɔ ruac rɔ. Cäŋ bia wä cam nɛ ti kɔn in cɔal ŋu ti nɛ juay bi yɛn a gaat go̱o̱r bia du ruac. Bia bi gaat bi kɛ woc. Bia du ruac. Kä mi guic yɛ ci gaat bi loŋ. Wuni duɔp math kärä mɔ la go̱o̱r jɛ bia ŋa̱c la duɔp yunu mi mɔ cäŋ bi ti kɛl kɛl bi lɛ wä kään bɛy la wä na guäth kɛl. Duɔp yunu mi la ŋäcni yɛ. La ŋäc duɔp mi di bar duɔp cam duɔp cuec duɔp ko̱n duɔp ti ba gat la ba gat kɛ mi a ŋäc duɔp tuɔɔ. Kɛ duɔp cam kɛ duɔp cuec kɛ wä mar. Bi cäŋ duɔp wi̱c a duɔp mi gäk bi rɔ go̱o̱r duɔp dädiɛn. Nɔnɔ ba da la ruac lakin jori ji̱ ti buɔ̱m ti wek a jɛ. Da la kɛl thin ba nɔnɔ, but ka nɔŋ mi ciɛ nɔŋ yi gɔaa ba. Lakin mi ŋa̱c cɛ ŋin, cɛ jɛn ɔ wek kɛ duŋ kä wee ci ɣa̱c wee cɛ tekɛ kua. Ma di̱i̱t ni guic jɛn cɛ rɛ mi duŋ ti̱i̱t wee ci ɣa̱c wee tekɛ kua ti tɔt dɔŋ. Cɛ mi tɔt guic yɛn ala mi tɔt, but kä kɛn ja̱a̱ŋ mi di̱i̱t ɛlɔŋ nɛ wee nuɔr dee te mac tëë dee nɛnɛ mi dee mac mi dee buɔm dee baba bär nɛ. Ci ja̱ŋ la guic la wee mi tɔt la guic jɛ la wee mi di̱i̱t mi ci tuɔɔk kä jɛ cɛ rɛ juey mi di̱i̱t kä jɛ ja̱ŋ. Cia guic la mi tɔt yɛn nuɔr guic jɛ la mi tɔt wun nɛ. Confirm ɛn. Ɛ wä nɛnɛ guic yɛn ala mi tɔt. Ɛn wä ci nuɔrɛ cɛ tɛ mac mi tɔt tëëdɛ nɛ guic yɛn ala mi tɔt. Kä jaŋ mi di̱i̱t. Nɛ wä nuɔrɛ cɛ tekɛ mac tëëdɛ cɛ tekɛ mac mi luäk ɛ rɔɔdɛ mi di̱i̱t kä jaŋ ɛ wä nuɔr. Da mac dɛ baba kä jɛ kä da mac käp kä da rɛ ŋu lɛl. Ɛ riɛk mi di̱i̱t kä jaŋ cia ɛ ŋäc. Wiɛ kuɛ la guɛ la mi tɔt yɛn wä la guɛ jɛ la mi tɔt la guɛ jɛ la mi simple wä dee nuɔ dee te duɔr. Mɛ wä ni ciaŋ wä kɔn ti wä ŋu mi an te duɔr de pany. South Sudan nan jaŋ de jaŋ canɛ dee jiɛ wi̱c dee ni jiɛ cɛ jiɛn wi̱c. Ciaŋ ni nɔ yɛn wä ra. Wä ra la dhɔl buɔm du te dee la dhɔl dhɔran buɔm de. Dhɔli buɔmdu kä guiy ji̱ wun ram dual ŋi̱i̱c ji̱ mi dual ji̱ luŋ yɛn cɛ kulɛ ŋäc kɔn ni kɔn kun ilɛ ŋa̱c information. Ŋäc ni mi ci nin kɛ jaŋ wun mi ci mi nuɔr ca itekɛ kɛ duɔr mi da gaŋ rɔɔdɛ ca nhɔk jaŋ jɛn ni nuɔr jɛ ti nuɔr jɛ ti lɛ mi gaŋ rɔɔdɛ. A jɛ ti ram mi lo̱c jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jɛ ti ram mi moc jɛ duɔr a jɛ ti ram mi liɛc jɛ. A jɛ la nɛ can ni can jɛ ni nhɔk jaŋ. Lakin mi cɛ cie wun nuɔr jɛ tekɛ mi ci ti wä tëëdɛ ca nhɔk jaŋ cɛ nhɔk pen jɛ ni ca mi ji̱ jɛ. Jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Cɛ na yɛn kä Jubɛ kä ba na nyɔ yɛn kɛ ni da̱rä wä ti. Bottom Amor ca yɛn ciɛn kɛ dhuba ti ŋuan ca kɛ yɛn ciɛn kiɛn. Kä ba kɛ nyɔ yɛn. Cikɛ bi kään. Ɛn garä cikɛ bi kään. Ɛn ram mɛ ŋäc rɔɔdɛ mɔ dhabit kä kumɛ Kiɛɛr. Ŋäc rɔ ba yiɛn. Ɛ ram mi ci kɔ lät ɛ Kiir kɛɛl, ci kɔ lät ɛ Kiir kɛɛl, ŋäc rɔ ba yiɛn. Lat ni yɛ thuɔk. Yɛn gaat ti kɔn yɛ lät ɛ Kiir kɛɛl, ŋa̱c yɛ ba yiɛn. Ɛn gaat rɔ bia wä kään ɛn bum, ɛn a thok China bi wä kään ɛn bum. Ɛn a duɔth guɛn bi wä kään ɛn bum. Ɛn a wur mi cɔal ɛ ko̱r ruaar bi wä kään ɛn bum. Ɛn a wur mi cɔal ɛ thara rɔ pek nuɔrä. Ɛn gaat ti kɔn ti kuar bi wä kään ɛn bum. Ci duɔth nɛ ŋuɛn. Kɛn tul kɛw tekɛ gɛlgɛl, lakin gar tɛ gar ti ŋuan ti ba yɛn kä gar bi tiɛw. Kä tɛ gar ti ŋuan ti ba yɛn kä gar kɔn. So yɛn, tiɛt rɔdun ba yɛn. But thim ŋɔŋ nɛ ithin, kɔn tini ra thim ŋɔŋ nɛ ithin. Dee jiɔni yɛn nɛ, ca na yɛn kä ba na yɛn ci wanɔ. Diɔk ŋuandiɛn ɛ wunɛ nɛ ɣä, makamɛ kä nɛ bɛ raar thim ca lar ŋä. Thilɛ mi ŋa̱c mi tɛ mi ŋa̱c ji̱ ram biɛ ŋa̱c ji̱n, but ŋän thilɛ mi cɛ na ŋa̱c. Yɔɔnɛ walɛ mi wä tɛ mi wa ŋa̱c kä makamɛ. Ɛn wä ca kä kum mi di ŋa̱rä kä ca council makamɛ kɛ rɔ alɛ ci rɔɔr kɛ na thiaŋ mi canɛ wut tundur kɔn dial thiaŋ. Kä canɛ jɛ ŋa̱c wä tɛ mi di lat thiaŋ mi jiɛ mi di lat. Mi ca nyɔk kap jɔw kɛn ko jaŋ la ŋäc jɛ mi ca ŋa̱c dun mi nan bɛ lat rɛ pany bɛlɛ nyɔk cieŋ. Mi ca kap jɔw makamɛ kä ba nyɔk lɛt kɔn walɛ ko makamɛ da thuɔŋ walɛ mɛ. Walɛ mɛ kɛ Friday, ɛn yɛn final a lar kɛn. Ko diɛ gar diɛ kum. Mi ca guiɛ kɛn cɛ leth ca nyɔk kap jɔw kɛn kä ɣɔɔ banɛ lɛ nyɔk guiy ni walɛ. Ni walɛ kä news ni walɛ mi wa wä noŋä ni walɛ bɛ rul yɛ kɛ liw wä mahakama garɛ ca kum mi di garɛ ma ni di ca kum. Kɛ lia̱a̱ mi go̱r kɛn ba kum kumɛ go̱r ba kum kä mi ba bɛ lar yɛ kä bikɛ jɔw bɛ kä news kä bä kɛ jiɛpɛ ni walɛ. Ɛ te di pany mahakama kä yɛn wärä ŋot dee thilɛ mi cɛn jiɛ thi̱n cɛ bi mɛr kɛ jɛ ŋän garɛ ca wu kum garɛ ca kɛ päl kä garɛ ca kum kä garɛ ca African Union ba päl no ca wä thi̱n nɔnɔ ko ŋa̱c jɛ wun nɛ ɛn ma ken ɛ ben tëë cɛ la latdɛ. Cɛ bi mɛn nɛ garɛ ca kɛ päl ɛ ba ŋa ko päl ɛ tɛk assumption nyin ŋuan wä ti ben kä ti bä kä ŋa liɛŋä kɛ lat kɛ na lakin ca la wa thi̱n ba kuën ŋä ran bä ran jɔwɔ tɛk assumption nɛ tɛk assumption ca wä thi̱n tɔtɔ go̱o̱r nɛ mɛ ca lɛl. Mi ca ŋa̱c ca lɛl garɛ ca kumɛ nɛ kä ca kä kumɛ nɛ kä ca kumɛ nɛ jɛ la go̱o̱rä. But wu assumption nɛ ca wä ca mɛ lɛl kä ba mɛ lɛl yɔɔk kä diɛ wä jɛ ba luny African Union kä African Union mɛ lɛl ca wä thin tɔtɔ. African Union la bɛ la wɛɛkɛ thim la lɛl la da duɔl gar mɛ ca da duɔl fikir mɛ kuɛ kɛ la bany piny ɔŋu. Ma bany kɛ piny kɛ wä guiyɛ kɛ la buɔ kɛ nɛ ti lɔ diɛn thil ɔŋu. Mɛ a kap kä Monday kä ci gɔaa. Ɛ yɛr mɛ ca lar buay a kap kä Monday. Banɛ lɛ guiy kä Monday muɔlä. So lakin mi ŋa̱c kä rɛ ben kä ŋä. Okay. Mɛ a kap kä Monday kä ci gɔaa. Thank you, thank you, Sabit. Thank you. Garɛ dial ca ti ca ŋä feedback. Thank you, boy. Mɛ a kap kä yom Sabit yom 27 kä cɛ gɔaa. Banɛ ku guiy kä Monday on 27. Banɛ ku guiy kä jɛ. Nɔnɔ. Banɛ on 27 kɛ Monday banɛ jɛ ku nyɔk guiy mɔ ba lɛlɛ kɛn ko. Ca guiy kɛn wo ca ŋa̱c yɛn ma kamɛ wo da wa di walɛ mɛ kä ca guiy dhɔr cɛ riɛr walɛ mɛ. Dɔŋ ca la kap kä Monday kɛn. So banɛ jɛ la guiy kä Monday. Banɛ bikɛ ben ba news wo ca ba ŋu lɛlɛ kɛn kä ca ŋu thɛdɛ kɛn bikɛ ben rɛc. Kɛ jɛn ma kamɛ. Jɛn dee kuën yɛn ma kamɛ a kap kä Monday kɛ i̱ gɔaa. Mɔ kɛl nɔnɔ ca wä Monday cɛr mi cia nɛn thara ti kɔn cia nɛn Monday ca wä court ca kap kä Monday. Ba dee jɛ nyɔk guey ma ba kap kä Monday kɛ jɛ mɔ ma nɛn bikɛ bä raar nyin kiɛn diaal ba ma lɛlɛ kɛn piny bi ben kä nɛy bi nɛy bi nyɔk lɛ naath jɛn wä jiɛk nɛn duɔɔr bɛ wä tun duur kɛ kɛ ko ci nɛy nin. Nɛn jɛ ma kan yɛn ci nɛy nin te nɛy go̱rä kä wä ŋum lɛ rɔɔdɛ ŋum dee lɛ kä gaat nuɔrä te nɛy go̱rä dɛ. Differences nɛ kɔn kueŋ kä thɔŋ mi cɛ la wathin. Differences nɛ kɔn ŋa bɛl bɛlɛ ŋa ci mɛ kɔlel ŋa kiri jiɛ ŋa ci mɛ cɛ la wathin. Wa kä mɛ dee gan wärä nɛ mɛ dee gan wärä nɛ jɛ lo̱wä. Mɛ dee dhɔl ŋa run dee gan nɛ jɛ lo̱wä. Jɛ jiɔ dee yɛ kiri wä. Kä facts cɛ jɛ kä nɛn wä nɛ mi wee kɛ jɛ. The most in didi wee kɛ jɛ wä. Ai wä jɛ ŋɔa di kɛl mɛ go̱r kɛn mɛ dee wä go̱r kɛn. Jɛ nɔnɔ, ɛ kɛl nɔnɔ. Kɛn kɔn baba bɛ lat yio̱w nɔnɛ, kɔr ka nyin kɛn jiɛ ŋu mi a lathin, ŋu mi a lathin, ti mɛ jɛ mɛ cɛ bɛ nɛn la kuay la Friday din kɛn a wä nɔnɛ, ca wä ya kap kä Monday. Ko ŋän mɛ thiɛ ŋäc thin ŋän dɛŋ cɛ la go̱r wä bä na bɛ jiɔ ta ŋäc thin. Yɛn ni ganɛ cɛ na yɛn kä bɛ kɛ nyɔ yɛn. Ŋut ɛ yɛn ɛ diɛn. Ŋut kɛ ŋa̱rä bɛ kɛ yɛn kɛ kɔrɔ bar yɛn ji̱ kumɛ. Ŋuɔk yɛn cɛ mi go̱r kɔn yɛn ɛ Mamur, yɛn ɛ ŋa, yɛn ɛ Thoca, yɛn ɛ ŋa, yɛn ɛ ŋa cɛ mi go̱r kɔn. Ɛn tho bat kɔn yɛn ɛ naŋ kɛ wɛk ɛ ŋap ciön ɛ wɛk ɛ ŋap ŋuan ɛ thim go̱r kɔn thin. Ko kɛn kɛ ji̱ kumɛ. Ruacnɛ kɛ nɛ kɔn caap ti kɔn te rɛy dhɔal ɔrä. Kɛ wä cɛ jiɔ mëëdan. Tɛkɛ caap ti cieŋ rɛy Jubɛ. Ti thilɛ gua̱a̱m ɔ raan thin. Ti thilɛ raan dɛ raan ɛmɛ dee luä. Cɛ jɛn. Thilɛ raan ɛmɛ dee luä. Jɛn ɔ thilɛ raan ɛmɛ dee luä. So nɛy ti kɔn kɛn kɔ kual a wuɔrɛ kɛ. Nɛy ti kɔn in cieŋ raan ca raan cɔwdɛ nä, ca raan ciekɛ nä, ca raan gatkɛ nä, thilɛ raan nyuur thi gua̱a̱ wee thi̱n. Nɛy ti kɔn la diɛɛrɛ kɛ kɛ. Cu nɛy ti kɔn lät ni kɛn nɛ kɛ kumɛ jäŋ kɛɛl kɛ wun nɛ ba jäŋ lät kɛ thiɛm lat kɛ kɛ. Jɛn bɛ kuɛn walɛ, South Sudan, Santino Garkuɔth bɛ kuɛn walɛ. Tɛdi mi ma ta̱a̱ ruac kɛ duɔr ma payɛ ben. Bɛ kuɛn walɛ guɛ jɛ barɛ lɔŋ bɛ kuɛn walɛ ba bi luny jɔ bɛ kuɛn. Kä mi luɔk dee yɛ jɛ kä ŋä bä kɛ messenger bɛ wä nyɔ kuɛn walɛ. Ba markä ni yɔ thiaŋ ni walɛ tɔ bilɛ ben yɔ kɛ thiaŋ tɔ. Ɛ jɛn wun in ba bi lar yɛ wun ni court, thim gua mi ŋa̱c thin bɛ kulɛ ca kuɛn kä ti bä rɛy ti. Cɛ bi mɛ tɛm yɛ ku ŋa̱c thin kä yɛ ku nɛ pa̱ny cɛ duɔr ŋa̱c nɔ. Jɛn a thin guɛy nɛ ni jɛ kä bi thuɔk a bikɛ ben. Wä dee Adith jɛn ba bi lar yɛ kual rɔ wä Adith cɛ na ba̱ny nɔ ba̱ny ni na piny bɛ riŋ Adith ɔ. Bänyɛ ni na wec bänyɛ African Union, African Union kuɛl wä thin jɛn wä duɔl jɛn kɛ kuäär Addis. Wɛ duɔl kɛ kuäär Ethiopia. Sorry, cɛ kuäär Addis, kuäär Ethiopia, wɛ duɔl kɛ kuäär Ethiopia. So duɔl mɛ wä duɔl kuäär Ethiopia jɛn an banɛ guɔrä jɛ yɛn ni kɔn tiak kɛ Ethiopia wunɛ la lua̱nɛ. Kɔn nuɔrä la lua̱nɛ. Yɛn ni kɔn tiak rol bunyni. Kɔn nuɔr wun la lua̱nɛ. Mi tɛɛkɛ gal gal wun mi tɛɛkɛ African Union tɛɛk ni kɛ cia kui̱ jɛ la lua̱ kɔn wun. Kɛ kɔn nuɔr. Mi ci dhɔr a tɛɛr yɛ lotdɛ woo bia kɔ lua̱. Kɛ kɔn duac ni a thok kɛl. Kɛ kɔn riɛm kɛl. No, cakɛ bi nɛmɛ te ri pany, ŋot gua̱diɛn kɛ ɣöö ci bi jɔɔyni ma mo̱o̱r kä ruaadɛ ba tha̱a̱ŋ a ka thi̱n. Ci jɔɔyni ma mo̱o̱r kä tɛkɛ dhop a da̱ŋ diɔ̱k. Tɛkɛ dhop a da̱ŋ diɔ̱k kɛ ŋuan. Jɛn ka̱n a liŋ lɛp kɛn ɛnɔ mi lɛ lɛŋ kiɛɛr mi danɛ kɔŋ lɛr kɛn a kɛ 213, jɛn a liŋ lɛp. Kä min go̱o̱rä go̱o̱r dee ji̱ Equatoria te duɔ̱m dee näk ni ji̱ Equatoria kɛ ji̱ Equatoria ca rɔ tha̱a̱c kɛl kɛ nuɔrä. Go̱o̱r dee wen nɛ ma bot ma moc la bi ji̱ Equatoria bi ku ŋɛny ciɛ mɛ ji̱ na ci riɛm ma car cɛ liŋ lap lɛ. Thaban kɛ plan ni JC kɛ plan ni janä mi go̱o̱r kɛ bi wä te ko̱r kä South Sudan bi bɛ te guam ma nak kɛ ni ji̱ Equatoria. So ŋa̱cnɛ jɛ nɔnɔ ŋa̱cnɛ pɛl janä ŋa̱cnɛ cap janä. So jɛn ca go̱o̱r kɛ bi wä thin biɛ ku lar kɛn ji̱ Equatoria ba biɛ ku loc kɛn ji̱ Equatoria pua̱nykiɛn. Alam nyan nyam ni biɛ loc kɛn. Ciɛ bi loc ŋän tɛ ti ŋuan ti ŋa̱c ti wä kɛn kui̱ bat ci bi loc ŋän ɛ duŋdiɛn go̱o̱r ni kɛ ko̱ canɛ jɛ kɛ thɔk la wi̱i̱ ram kɛ ŋuɔk kɛ kap ram mi thac kɛ ŋuɔk kɛ. Biɛ loc kɛn ji̱ Equatoria kɛ wuni nɛ bɛ ma bot ma mor ba bɛ yɛn bɛ ŋa bɛ yɛn bɛ ŋa bɛ yɛn tɛkɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Mɛth ɛ na tɛkɛ ku thilɛ ku. Lakin kɛ wä go̱o̱r ɛ wuni nɛ bɛ ko̱r ɛ bɛ tuɔ bɛ na yɛn. Go̱o̱r ɛ bɛ na thiee bɛ guic ɛ ŋam bum lec kɛ bɛ na yɛn. So min dee kuën yɛ kä South Sudan ci dee marä jɛn thiaŋ kui̱ ɣöö ji̱ Equatoria thiaŋ. Mä kɛ nɛy ti ciɛ nuɔrä thiaŋ. Mä nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m thiaŋ cäŋ cɛ marä thiaŋ i̱ yieen ma muɔr kɛnɛ yieen tha̱a̱ŋ nath ti kɔn i̱ ca yieen. Ɛn jɛ ɛnɔnɔ. Ci jɛ kä friend, dɔ̱ŋ tɛm mi go̱r bi la nuɔrä. Ɛn jɛ ɛnɔnɔ dɔ̱ŋ tɛm mi go̱r bi la nuɔrä. So ɛ jɛn an dee kuën yɛn wɛ̈ɛ̈n ɛmɔ ŋän Babilɔn yɛ ɣöö, South Sudan kä rɔ pal piny ji̱n biɛ guic cɛ mi rɔ pal piny kä Jubɛ kä rɔ pal piny. Jubɛ ŋut ɛ lethɛ. Kä rɔ pal piny Jubɛ ŋut ɛ lethɛ. So biɛ guic cɛ mi cɛ rɔ pal piny but kä rɔ pal piny ŋut ɛ lethɛ Jubɛ. Kä ŋut ɛ yɛn ɛna kä ŋut ɛ bɛ kä nyɔ yɛn ɛ. Mi rin kɛ jɛ Addis, bɛ na bany piny ɔ, tɛkɛ mɛ bum mɛ wee kɛ jɛ. Kɛ ɣöö Kiir yɛ la wee lɔr, jɛ kual juɔ̱n yɛn ɛ kɔn tiaar rol buny luaak kɔn. Luaak kɔ kɛ news bä. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö kɔn kɛ. Luaak kɔ kɛ ŋu mɛ wee, ŋu mɛ jɛ dhɔra wee dhɔrun ɔ, ŋu wee la dhɔrun ɔ lo̱ŋ. Luaak nɛy kɛ jɛ kɛ thuɔ̱kɛ. Ci tɔɔr ruac ti kɔn wä ni jɛn kɛ jɔr wä duɔl kɛ jɔr la bi lɔr kɛ ben jɛn kɛ dhiar lɔr ci wä jɛn kɛ dhiar lɔr. Wee kɛ ɣöö tɛkɛ mi ciɛ gäi. Wee kɛ ɣöö tɛkɛ mi cɛ nɛn. Wee kɛ ɣöö tɛkɛ mi ŋa̱c kɛ ja̱a̱ŋ mi bɛy puɔ̱nydiɛn. Cɛ wäk lɔrä. Ku cɛ dee wä dee ji̱ African Union ba̱ny dhɔr kä derɛ wä. Mi dee kɛ ba̱ny mi kuɛ luɛth kä dee wä. Cu nyin kɔ kɛ ja̱a̱ŋ ɛ ti ŋäcni luɔtdiɛn. So yɛn gaat kɔn thil buny ni lua̱a̱ nɛy kɛ bum mɛ wee kɛ kuäär mɛ wee kɛ jɛ. Kɛ ci bum ni wä jɛn Kiir puɔ̱ny bum delegate ti kɔn wee jɛ kɛ ti ba wä thany kɛn. Ti ba wä thiec kɛn. Tɔtɔ wee thany tɔ ba nɛy ba ɣam kɛn run. Tɔtɔ wee lɛl ɔ run kɛn muɔl dɔŋ dee nɛy ɣam. Ci ti la lɛl kɛ Uganda. Ko la jɛlɛ kɛ cɛn ta̱a̱ŋ Kiir mi wee la jɛlɛ kɛ cɛn ta̱a̱ŋ mi ner kɛ dollar. La wee mam ni ji̱ kä bɛ kɛ wee ji̱n ɛn kuäär mɔ bɛ ji̱ wurɛ kɛ kan ni ruac ban kulɛ bɛ ruac yɔɔk ni walɛ. Bɛ kɛ ɣöö ji̱n kɛ cɛn ta̱a̱ mi dho̱o̱k mi di̱i̱t bɛ ɣöö ji̱n cɛn ta̱a̱ bɛ jɛ walɛ bɛ ruac yɔɔk ni walɛ. Ben ni walɛ bɛ ruac ni jɛ yɔɔk la kɛ la kɔŋ ki̱n ji̱ la jiɔn ni jɛ wurɛ la ni mi la di ba kɛ lɛt. Jɛ a lɛr kɛ Uganda kɛ lɛr jɛ kɛ Kenya. Ku la jɛ kɛ cɛn ta̱a̱ dɛ tuk kɛ tuk kɛ tuk Kiir mɔ jɛ di cɛn ta̱a̱ tuk kɛ tuk kɛ tuk bɛ wä a nhiam du bɛ jɛ wä ruac ni yɔɔk. Ku cap ca ŋa̱c kɛ jɛ la kun tɔtɔ. Kɛn South Sudan kɛ isman ni lɔ. Especially ja̱a̱ŋ kɛn pɛlɛ kɛn. Kä fa cɛ jiɛn kɛ cɛn ta̱a̱ bɛ wä ni ja bia bi ni kä matar. Kɛ kua̱r ba bia bi lur ba wä mi tɔt ba ram nyɔ wä mi tɔt. Yɔ ni wala bi ki ni kɛn ni ba bi ni wä lian wä rɔ thil a luɔt. So yɛn gat kɔn tiak kɛ kum rol buny ni kɛl goro bia ni luɔt. Kɔ guic ni yɛn nɛ mɛ wee jɛ mɛ dɔŋ dan ni ba am dɛ cap kɔ ba am. Kɛ dɔŋ dɛ wen nɛ cap ti kɔn ci ben kä yɛ. Tekɛ nɛ juɔyɛ kɛ juɔyɛ kɛ nɛy. Kɛ dɔŋ dɛ wee cap bɛ tɔ ti kui̱ yɛro juɔyɛ kɛ ŋä. Kɛ dɔŋ dɛ yi kuɔr buny nɔ jiö di tɛ ti ŋuan ni bi wee kɛ kɛ ti wa muc ni nuɔ destroy kɛ nɛ kɛ. Tɛkɛ ti wa thanyɛ kɛn ba wä canɛ mal thanyɛ kɛ dee. Bɛ wee tanɛ kɛ dee mi banɛ thany. Dɔŋ bɛ buny wä jiö nɔ mi lɛr kä Uganda. Mëë jiɔ Uganda nɛnɛ ji̱n kä tha̱a̱ny nɛ mal kä wun nɛnɛ ban di ya i̱ ɣöö banɛ bok kɛɛl. Dɔ̱ŋ wɛ tha̱a̱ny ni yɛ kɛ buny bɛ buny jiɔ kɔn i̱ bon nɛ di ya i̱ ɣöö kɛɛl te kä border run. I̱ bon nɛ jɛ. Dɔ̱ŋ bɛ wä tha̱a̱ny. Ko kɔn cuɔn a puɔ̱n dola bä rɛ i̱ cɛ dee mi tuɔɔk. No. Derɛ tuɔɔk, derɛ kuäär buny ni wä jiɔ, kuäär buny ni wä jiɔ yɛn tha̱a̱ny ni wä banɛ a i̱ wä banɛ jɛ bok. Bia juɔc ŋä kui̱ mɛ cie mi la juɔc jɛ kä ji̱ Uganda kä border Uganda bia juɔc ŋä kui̱ mɛ. Then bɛ nyɔ juɔc kui̱ mɛ. Derɛ wä tha̱a̱ny nɔ. Ko kiɛ ram guan mashakil ni ram ŋi̱ dhɔk ni riɛk. Ni wek jɛ kɛ ŋa̱c kɛ jɛ ni wek kɛ. Derɛ wä jiɔ ni ko cɛ buɔm duŋ border cɛ buɔm. Derɛ kuäär mɔ wä jiɔ ji̱n bo̱o̱ ni kɛ na nyieny ni kɛ kɛ ŋän bä nyieny kɛ. Derɛ nuɔrɔ miɛr kä border. Jɛ ni la di la ni go̱rɛ guɛy cuɔrɛ jɛ gu cɛrɛ mɔŋ la dämi bia gu cɛrɛ ŋar cɛrɛ mɔŋ la kin tɔ wek kiɛrɔ. Run kɛn mɔlä ma karɛ waŋ nan piny thin kɔn karɛ waŋ nan lɛpɛ gɔaa kɔn nuɔrɛ bɛ bɛy kɛ kɔn. Cɛ wak lɔrä. Ku jälɛ kɛ cɛn ta̱a̱nä jälɛ kɛ dɔla yɛn kɛ cɛn ta̱a̱nä. So jälɛ kɛ cɛ wak lɔrä ɛn kiir nɛ cɛ jiɛn nɛ cɛ ani nɛ cɛ jiɛn ɛ duŋ kobe ko kor kobe cɛ ŋa̱c wu ci ja̱a̱ŋ ca kor lo̱kɛn go̱rɛ bɛ buny wä jur. Ɛn ja̱a̱ŋ ca kor lo̱kɛn go̱rɛ bɛ buny bɛ kɛ wä jur cɛ mi cɛ Uganda jur. Tɛ pɛn wɛɛkɛ wä derɛ Uganda derɛ buny wä jur yɛn buny nuɔrɛ buny ni wunä. Tiɛrɛ jɛ nɛ bämɛ. Run kɛn ɛmɔ bia nɛ ka bi thaŋ wä ni akɔ la den tuak mi dan tiɛrɛ jɛ nɛ bämɛ tɛ pɛn go̱rɛ bɛ buny bɛ kɛ wä jur. Go̱rɛ derɛ buny derɛ kɛ wä jur. So ko cɛ Sudan jur ci thuɔ cɛ Uganda jur ci thuɔ. Ɛn buɔdɔ rɔ kɔn cɛ kɛ jur buɔ̱ny ni cɛ luäŋ. Ɛn tɛ pany ni wecɛ mɛ duŋ kobɛ mɛ cɛ ŋɔŋ ca kɛ ŋɔŋ ɛ duŋ kobɛ ja̱a̱ŋ. Go̱rɛ dɛ buny derɛ kɛ wä jur. Dee buny kulɛ nyiŋ kɛ kɔn. Dee buny nyɔk jur dee bär nyɔk mɔ support kɛn. Dee bär nyiŋ kɛ kɔn kä dee buny nyiŋ kɛ kɔn dee ni ko thil guam wan. Jɛn bɛ lat nɔn ja̱ŋ. But yɛn wä ti kɔn tɛr bi cɛ go̱r kɛ wä kuoth wala buɔt ɛ kuoth ɛ thin kuoth thin kuoth lɛ ri ŋɔa ji̱n bɛ ku luɔth thin kuoth. Lɛ ri ŋɔa ji̱n ba ku luɔth thin kuoth. Yɛn ka rol buny nɛn lua̱a̱ nɛy thin. Ciɛ mi bakɔ päl muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thäm ciɛ mi bakɔ päl mi bakɔ wen nɛn bakɔ lat lat kɔn nɔ ko kɔn cɛ la jur kɔn na la wä na wä jur nɛ cɛ loŋ kɛ jur kɛ yɛn. Ko kɔn te nɛ kɛ border kɛ yɛ yɛn karɛ kɔn te lo buny nɛ kɛ thok nuɔrɛ wun nɛ lɛn naŋ jɛ very serious. Duŋ jɛ diarɛ jaŋ ŋa mi ci wä kiɛrɛ ko cɛ ŋa̱c wun te pany bakɔ nyuɔth mi lual mi cɛrɛ kɛ mi kɛrɛ kɔn nɛn. Pät ma kuëë cɛ bi lar gar maar kɛ wä ɛn ji̱n my good friend cɛ bi lɛ wä mi lual mi yɛ nyɛr pät ma kuëë lar kɛ bärɔn bol biɛ pälä kɛ. Ba kɛ nyuɔth mi len mi yɛrɛ cuɛ Jubɛ yɛrɛ cuɛ jiök kä Jubɛ. So jɛn di lar yɛn kɔn go̱o̱rɛ guɛy yɛn ci ni nɛ naath. Especially yɛn garɛ ji̱ käny. Gaat muɔɔr garɛ kun gaat ruacɛ kɛ gaat ti kɔn kɛ näärä kun kɛ gul gaat gul ɛn kun kɛ gaat muɔɔrä kun kɛ gaat gual wunä. Bo̱o̱rä ran tiaŋ thin yɛn garɛ ruacɛ thin garɛ lɛ a ruacɛ thin. Yɛn di lar yɛn nɔ go̱o̱rɛ wä nɔ banɛ jɛ guic. Nɛnɛ cɛ buɔ̱m bia guic yɛn mɛ bum derɛ pany ŋän. I feel it kä ta̱a̱ kɛ information ti nyin tiɛn ci nɔ fi wä ni tɛm mi wɛl anɛ jɛ. Puɔ̱t mal ma di̱i̱t, puɔ̱t ma kuɛ mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔŋ ca wä duun a Sayid. Puɔ̱t ma kuɛ mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔŋ kar maar, mal ma di̱i̱t lɔŋ mal ma gɔaa. Wurɛ thiec nyɛɛr mi lual lar kɛ bärɔm wala nɛ cɛ duthi la cal. Puɔ̱t ma kuɛ ci puɔ̱t ma kuɛ jɔc gar, puɔ̱t ma kuɛ, good morning gar maar, good morning kä Nebraska. Good morning, good morning kä Nebraska. Ci lɔ itɛ lɔ gar maar wä ci jɔc. Ci lɔ itɛ lɔ kä Nebraska, ci lɔ itɛ. Ma la jiɔŋ ni ciaŋ bi cɔl ma duɔr ma kä ci ŋä cɔl lo la ta liw du bi ŋä cɔl. La wa Nebraska bä wul du jɔ bä ŋa̱c no ba ŋä cɔl ɛ puɔ̱t ma kuɛ. Kä ma ci ŋä cɔl ma kä ci ŋä jiɔŋ ni bi cɔl. Ci wä na tɛkɛ Chinese riɛn wä gulɛ ni dan. Kɛ tɛk di pany cɛ wä na kä ruɔt dɛ pany puɔ̱t ma kuɛ gar maar. Bɛ ŋɔa bä la ruac yɛ bɛ rɔm wä duɔr tɛk di gar maar duɔr mɛ yɛ thil Chinese mɛ cɔl iŋä thin kä ci ŋä jiɔn dan ci ŋä from mi bi ŋä cɔl kä Chinese. Cäŋ lɛ̈ɛ̈l lɛ wä cäŋ thilɛ thɔɔl lɛ̈ɛ̈l lɛ wä cam cäŋ ba lɛ wä cam ni guëë kɛ diɛ lɔ diɛ guëë lɛ wä guic. Ka yɛ ŋa̱c wä Chinese dɔ̱ŋ dee kɛ te cuec jiö lakin dee guëë lɛ wä guic gar maar. Muɔ̱yɛ kɛ thɔm kɔnɛ puɔ̱t ma kuëë muɔ̱yɛ kɛ thɔm. Ɛ jɛ nɔnɔ puɔ̱t ma kuëë. Kɛ ɣöö ca lar ɛmɛ kui̱ lueŋ cam ni jiö mɛr kɛ mɛ ka jiö ni ŋuɔ̱t thi̱n kɛ ɣöö dee kɛ wac dee na lip luk. Dee kɛ wac mi a jiö mɔr kɛ mɛr kɛ mɛ dee na lip luk kɛ ɣöö dee tuɔn ni kɛ cɛ waw ni ti kɔn dee na lip luk kɛ wac. So guic kɛ ni kɔn ca na lip luk kɛ kɛ no̱o̱ŋ kɛ Chinese dhɔriɛn. Kɛn a thɔɔl ikɔn no̱o̱ŋ kɛ Chinese dhɔriɛn dee na rɔw moc gar ma dee na thok alɛ wä moc kɛ cuɛ thɔɔl kɛ na cuɛ guic. Cu jiö tan kɛ balak dee kɔn lip balak, dee kɔn lip luk kɛ mɛr kɛ mɛ ni ko ca wä tɔk kɛ dog right kɛ cual di kɛ animal right, cual dog right kɛ animal right. Anyway, it's animal right, so da kɔn mɛ kɛ riɛk. So ko pon ma kuɛ, thank you so much kɛ wä ci ben kɛ show wala mɛ ci lɔc tɛ ji̱ lɔŋ gar mar, ji̱ cienu kuner. Mɛn cienu kuner ji̱ kɛɛl kɛnɛ toti. It's my best friend. Nɛ Puɔt Makuei lɛl la ni jok kɛ kui̱dɛ. Ju Puɔt lɛl moc ni kɔn kɛ good time a little bit kɛ ci jɔɔc. Jɛn ji̱ Iowa, cɛ kuäär Tut cɛ nɛn ci ner kuäär Tut ka Iowa, kuäär Iowa ka Iowa. Tut tɔŋ yi kuäär Iowa ka Iowa ci ner, ci ner kɛ mal mi di̱i̱t. Thank you for giving me thumb and thank you for giving me support. Ɛn ram Rebecca cɛ ku dee support show wee show du. Yɛn Nyalua Col Bol show wee show du. Thil ram mi dee support mi dee lɛ bɛ lan jɛ kɛ yɛ. Yeah, especially Rebecca Gatbel. Yɛn Nyalua all the time la bɛ the first people to show up. Bɛ jiɔni yɛ show wee show dun. Ca bi muc ni yɛ woo bɛ yɛ muc sɛ dee lɔŋ ko show. Mɛ thilɛ yɛ la kɔn jɔɔy ni yɛn cäŋ kɛ tha̱a̱ŋ naan ni ben. La kɔn jɔɔy ni yɛn. Ɛmɛ gɔaa lɔŋ kuɛŋä support. Yɛn nyɛrɛ da̱rɛ Kutɛ John Kutɛ kɛ South Dakota ɔ run waŋä jɛ. Thank you so much for coming. John Kutɛ kuäär South Dakota, kuäär SPLM-IO kä South Dakota. Thank you for supporting me. Yɛn kuäär mi ciaŋä support ŋän vulnerable person. Mi ciaŋä support yɛn lɔ tɛth lɔŋ ko mi ni ci ben ni kuäär a yi support kɛn. Kuäär a yi wä kä Iowa, kuäär a yi wä kä South Dakota, kä kuäär kä NATO kiɛn ca nɛn, kuäär kɔ kiɛn ca nɛn kä state ni kiɛn mi ciaŋä support kar. Ɛn tɛth pany bä bun ni gɔaa walɛ ni. Cäŋ mɛ support mɛ karɛ lɛ mat, karɛ lɛ mat mɛ tɔt mɛ yie kɛ cuɛ diɛ ti diɛ yup ni mɛ lakin thilɛ riɛ ba. I like that support too. Ɛ jɛ ɛnɔ nɔ. Thank you so much yɛn kuäär kɔ ciaŋ support. Ɛ ci lɔ yɛ tɛth alɔŋ kɛ support dun. Ɛ jɛ support la go̱r kɛ. Ɛ jɛ support la go̱r kɛ gat mor. So yɛn kuäär ci lɔ yɛ tɛth yɛ lɔŋ. Ɛn kuäär la muc ram mɛ di diɛn support bɛ kuäär kulɛ support. Ɛ jɛn ta̱a̱ kuäär. Bi ran diɛn mɛ, bi ran diɛn miskin bi support, bi kulɛ support jɛn kuäär. Zanuba, mal mi di lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ, good morning, kɛ good evening dhɔrun kɛ Australia. Nyi mar, mal mi di, mal mi gɔaa lɔŋ, Zainab. Nyi mal mi di lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ. Thank you so much for giving me support too. Ci lɔ cɛ tɛth lɔŋ. Nyi kɔn dial kɔn i̱ cia ben. Rebecca kɔn ba, show wee show du. Thank you so much for coming. Aliza, look, long time. Ci la jɔ ji, but thank you for coming. Yɛn i̱ diaal kɔn i̱ cia ben ci lɔ yɛ tɛth kɛ yɛ lɔŋ. Babla ni yɛ news Jubɛ. Gat wec mal, gat wec jɔ mal ma di lɔŋ, gat wec jɔ can mal ma di, mal ma gɔaa lɔŋ. Nyalam mal ma di lɔŋ, nyalam thɔal. Ooh, kuäär malɛ, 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 mal ma di lɔŋ, mal ma gɔaa lɔŋ kuäär. Mal ma di lɔŋ. Ci lɛ kɛ malɛ nya thɔal, mal ma di, mal ma gɔaa lɔŋ. Ci lɔ yɛ tɛth lɔŋ. Nya Bishop, ci lɔ yɛ tɛth lɔŋ, nya thɔl, ci lɔ yɛ tɛth lɔŋ. Kɛ wec ci ben. Cɛ ner yɛn nyɛrɛ diaal man yɛn ŋuan ni ma yɛn karɛ kɔ diaal cɛ ner, cɛ lɛr kɛ malɛ. Bä jiɔni yɛ Jubɛ lethɛ. Mɛ ti raandu kä Jubɛ la ruac ni jɛ na math, la ruac ni jɛ na math. Anyanya mal ma di lɔŋ, mal ma di lɔŋ. Cɛ jiɔni nɛ mɛ ti raandu kä Jubɛ. Ŋa̱c jɛ you was busy, ŋa̱c mi ji̱n ɛ busy dee kɔn jɔy rɔ ji̱n Aliza look mal mi dit mal mi gɔaa. I know you was busy. Min dee lar yie wun ni mi ti kɛ support mi ŋut jɔr mi try to support. Cäŋ cɛ bäkä ŋä cäŋ wɛ kä rat dee kä ni di kɔn te piny mi te duɔ mi ku support kɛ na ku na support. Ci bum ni support ba kam ŋä bäkä ba jaŋ ŋä ni di kɔn la kam ŋä nyin kiɛn bɛ nyin kiɛn ja. Ji̱n ni di kɔn ni ti tiak gua̱th kua support, support jɛ lɛt ŋa̱c jɛ wä bɛ jɛ lɔŋ kɛ kɔn. Ŋa̱c jɛ wä nyin kɔn cikɛ rom. Ŋa̱c jɛ wä nyin kɔn cikɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi nan dee wee kɛ. But mi tɔt tëë kɔn lua̱k ni gat manɛ kɔn mi cia jɛ bia kam nyandɔw kɛ bia kam tim nyandɔw kɛ bia kam gat kui̱ ruac kɛ bia kam ram mi ci guic ɔ mi diri support diri derɛ wäkɛ jɛ bia ŋal kam jɛ. So go̱o̱r na support ni kun, go̱o̱r kɛ support ni kun. Jubɛ lethɛ. Nyamɛ mëëdan cɛ nak te gaat kɛ jɛ kä dirɛ kä bus station. Yio̱w ku ti jɛ nan dhiec ti kɔn in ca ŋun kä South Dakota. Ɛ nya may bakɛ jɛ kä ji̱ tɛt pany mɔ wa thuɔk a ruac ko ci jiɔ walɛ mɛ bakɛ lɛl a walɛ mɛ. Ko pan cɛ kɛ dee lɛl ba ci ti ŋuan kä ŋa ci time kä ŋa cɛ la too much. Time de cɛ kuɛ alɔŋ. Nya may cɛ yio̱w kɛ, nya may cɛ yio̱w kɛ ti jɛ dhiec cɛ kɛ jɛ kä gat tɛ kɔn tɛ kä bus station. Kä nyamɛ bä cakɔ ri jɛ kɔn jɛ pan cɛ ŋä gɔr kä cɛ ŋä jɛ kä telephone dɛ kɛnɛ ciör nan bä jɛ ni yio̱w cɛ kä jɛ kä ŋä. Ni ŋän ni ci tekɛ delay cɛ jɛ pan ko cɛ gɔr kä cɛ jɛ nyamɛ tɛ yio̱w di ca ja ti go̱o̱r wä di. Mal ma di gata. Cia mal. Ca wä thiaŋ wä. Wä kä yɛ kä Australia. Wä kä kɔ. Jɛ na jɛ. Yeah. Dulɛ ji̱n na. Ba kulɛ lar a marmar, ba lar a marmar biɛ kulɛ miar thi̱n na. Kɔ wä duŋ wä ci kulɛ yɔrä kä ala duŋdu. Guɛy ni yɛ wi̱i̱ wä thuɔ̱k kä mä ci lɛ di̱t thäp kä la dee la yä. Kä kua wee liɛp ɛ liɛp ɛ ji̱ kä tɔ̱ŋ dee ni yɛ. Ɣän i̱ ciɛ nɛn ta̱a̱ na bä jam ɛ tɔ̱ yɛ. Mi naan dee lar ji̱ ɛ. Kɔn bia careful kɛ yɛn ji̱ news. Ɛnɔ. Mä tɛm mä tom tom mä ji̱ tuɔɔk wanɛ mɔ. Kua yɛ thok wun. A kuth lät kɛ latdɛ. Latdɛ tin kɔn kä ɣöö kɔn ni tɛnɛ kä ɣöö yɛn ni ba yɛ dhɔm ɛ wɛ̈ɛ̈n ɛmɛ kä tɛmɛ nä nɛ tɛkɛ mä ca lɛl ɛnɛ. Mi ɣöö cop kɛn ciɛ nyaŋ ŋut ɛ tɔ̱ tɛkɛ mä guecɛ. Te gut gut. Ɛ jɛ lar ji̱ raan ɔ bin ni nä biɛt. Te la mo yen kɛ fursa. Bay wä okay, okay, kä nɛnɛ kɛ. Ŋa̱c jɛn go̱r wä ba la ri mär mär na biɛ kulɛ miɛr thin. Ɛnɔ. Ko cä go̱r wun nan cä lay du jiäk yɛ cɛ wä ba liɛŋ ɛn a video. Guamä ti kɔk kɔkiɛn. Cä ŋɛ ruac nan lar kɛ wur nan bä. Wur nan. Latdɛ yɛ bä cä rɛ ŋɛ̈ny. Ti yɛ wä tɛ mä kuɛ support in kui̱ mi. Cä rɛ kɛ ŋɛ̈ny kɛ ta̱a̱ dan ɛ guɛc kɛ ɣöö mɛ dan kɔn dee duɔ̱r ku lɛl nɛ, dee duɔ̱r ku lɛl nɛ dee thia̱k. Kä gua̱ndi ciɛ jɛn. Cä rɛ ŋɛ̈ny bä. Thilɛ mɛ di̱i̱t mä te thiet duun ɣöö cɛ dee lar ca Kuoth dee thiec. Kɛ Kuoth thiec yɛ kä ti diaal jiäk lɔcdu thiec yi Kuoth. Tɛth lɔcdu thiec yi Kuoth kɛ ɣöö te diaal ɛ lät kä kɛ Kuoth. Ciɛ jɛn. Mun i̱ car inan biɛn ca Kuoth kä ŋuɔ̱t bɛ kɔn ca thi̱n kɔn do̱r kɔn i̱ thuk gööl i̱ bä. Ɛn ni jɛn Kuoth ɛn i̱ rial jɛ kä. Ɛnɔ. Cɛ kɔn ca dee lar ɛ kɛ ciɛ man i̱ kɔn dɔ̱ banɛ kɛ nä banɛ kɛ thuk cɛ te lɔcdan kɔn ŋuɔ̱t. Te lɔcdiɛn ŋuɔ̱t dee na thuk kä cɛ te lɔcdan ŋuɔ̱t dee kɛ thuk. Ciɛ jɛn. Rɛw ri mi diɛn bä. Kuoth mi nhɔk i̱ jɛ na bɛ kɛɛl bä la ɣɔr ji̱. Kä mä ji̱n ɛ bä na nä Kuoth cɛ i̱ dee ɣɔr. Nɔ. Ti kɔn kɔ̱kiɛn kɔn gɔwkɛ. Gua̱th in duŋ ti̱i̱t inan. Kɛ kui̱diɛn ɛmɔ. Kɔr jɛ la gɔakɛ. Kɔr yɛ gɔk. Kɔr yɛ. Ɛ yäk yɛ liŋ ɛ ya lar yi̱n ɛ gɔaa ya kɛ ɣöö tɛkɛ ram mi dee cap lar bä kɛ ɣöö go̱rɛ kɛ bɛ jɔw nuɔɔrä bɛ liŋ. Ɛnɔ. Näkɛ. Tɛ ram mi dee ben dee bɛ lar kɔn ɛ tak wä nɛ, tak wä nɛ, tak wä nɛ. Go̱rɛ kɛ bi support bä. Dee support lɛl kɛ ɣöö bɛ jɔw nuɔɔrä bɛ liŋ. Kɛ kui̱ gua̱n. Lat ni kɛ kui̱ gua̱n. Ciɛ kui̱ gua̱n di lat ni ti lar kɛ rɔ̱diɛn wani mi. Ti lar kɛ rɔ̱ tɔŋ kɛ män ɣän jɛ te ŋäc kɛ ti lar kɛ rɔ̱ wani. Jiö ni yɛ la nä ni dhɔran mi tɛkɛ mi te rɔk rɔk kui̱ minɛ. Cuɔr cuk thin yäŋ na tɔ̱ yuɔr yɛ gɔk. Ɛn jɛ nɔ. Kɛ ɣöö yɔ ciɛ mani kɔn ŋäc yi wädiɛn ɛnan wädiɛn ɛnan ŋäc yɛ. Cɛ mi la wa ɛ cuɔ̱ŋ a gaar ɛ jɛ guɛyä. Ɛn ŋäc yɛ. Ai. Kɔn kɛn kɛ ji̱ thäk reni, thäk reni kɛn cakɛ lat kä thäk reni kɔn lat kɔn kɛ. Jiɔni yɛ mä tɛ. Akɛ mä tɔn dɛ, mä tɔn marɛ. Dala la däk ni kɛ mä la dak ni jɛ ni wee ca dak a luŋ. Yes. Mi nan ya lat ɛ nyan daw cɛ wee di la. Cɛ wee nɛnɛ ɛn te di mɛ ɣän ta̱a̱ nan tekɛ Jubɛ dun ɣöö cä bi ruac thi̱n ti mɛ go̱o̱rä thi̱n cuɛ yɛ bäl. Ɛn jɛn in go̱o̱rä na ɣöö dee bäl inɔ. Cäŋ tɛkɛ mä ci ŋa̱c. Jɛ nɔ thuɔk mi la. Ko dee la däk kɛ jɛ. La da cap tu ŋän mi lo̱o̱ mɛ cop cap mɛ ni kɛn kua̱r pa̱nykiɛn yɛn kɔ. Kɛ liak. Jiɛ muthin. Ŋa̱cɛ jɛ nɔ, ŋa̱cɛ jɛ nɔ ni cop cap duundɛ ɣöö thilɛ ŋu ti diaal ɛ luaŋ rɔ̱diɛn ɛ Kuoth. Nɛmɛ bɛ te pek kɛ ruɔ̱n ɛ walɛ. Kuoth ɛ cakɛ ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw thilɛ nɛy ti yɛ lar dee cakɛ bɛ lo̱k ni kɛɛl. Ɛnɔ kɛ ɣöö kɛn kɔn mi ci raan duɔl lo̱k kä kɔn la rɛl jɛ thi̱n. Kä kɛn mi ca duɔl lo̱k kɛn ba wee gar cuɔ̱ŋ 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 ban yɛ la kɛ thokdiɛn ɛnanä kɛ ni ci ŋa̱c ɛn dee. Ku yɛ go̱r ba lat ku guɛy kɛ kɔn bän te gua̱th di guur. Ɛnɔ. Okay. Jɛn ɛn jɛn ta̱a̱dɛ nɔ ba wee gat i̱ cuɔ̱ŋ ɛ cuɔ̱ŋ nɛ kä mɛ te ti lɛl kɛ nɛy ti ti̱n nɛ. Ɛnɔ jiön ni yɛ cuɔr ɛ la cuɔ̱ŋ thi̱n mi tekɛ nyin ŋi̱n ɛ tuaŋä. Mɛ kekɛ cop ɛ kɔn. Cuɔr cuɔr cu thi̱n mi cikɛ cop ɛ kɔn biɛ na jiök kɛ gat ɛ tɛnɛ kä tɛnɛ. Ɛnɔ muɔ̱ny jɛ ɛnɔ. Ay wä run jiäk ji̱ ci wä jiäk na video mi ci wä. Ɛn jɛ ɛnɔ. Ay. Thank you so much. Ɛn jɛ ɛnɔ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn bia ku but mal. Gɔaa, bye bye. A jɛ lukɛ nɔnɔ thaban gɔaa ɛ wä bi na rɔ diɛ luɛ cɛ jiɛt, wä bi na diɛ luɛ cɛ jiɛt gɔaa. Thilɛ mɛ dee jiɛt thin kä wä nɛnɛ mɛ tekɛ mi ci raan bɛ jɛn kɔn a la jiɔ ni ciaŋ mi cɛ te mi ci wic mɛ kɛ wä kɛ guadɛ. La larɛ kɛ yɔni kɛ bi ŋä yɔrɛ kɛ bi ŋä jiɔ mi nan tɛkɛ mi ci mi kɛ wanɛ kɛ show kɛ mi kɛ wanɛ ruac nan ca kuɛn. So gɔaa ruac mɛ gɔaa. Cɛ advice ɛn raan dee ŋa advice kɛn raan derɛ ŋa lar mi nan guiyɛ jɛn kɔla jiɔ na yuarɛ mi cɛ te mi ci rɔ duir mi ci guic kɛ wä kɛ guadɛ yuarɛ bi dunu biɛ bɛ mathin then ba kuth lät jɛn ta den te thiram dee te kɛ rɔɔdɛ kɛ rɔɔdɛ kɛ thiram dee nyin kɛ lat nɛ nɛ dee wiyɛ lɛl te mi nɛ an no ɛn ti lat lat ni yɛ ti kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn. Ki lɔ ɛ tɛth lɔ ka man dit ki lɔ tɛth kɛ yɛn ni dial cia liŋ kɛ ni dial cia video cia liŋ thiaŋ ma tɛk ti bia kɔc thin, please don't hesitate. Yɔni kɛ bany ni ŋa message. Yɔni kɛ bany ni ŋa message so kɛ bi ni bany jɔwdu kɛ bi yuar. Mi mi jɛ tɔy ko bä lui tɔy tɛ di fany and then ma tɛk ti nyɔk rɔ ben bɛ in kuin kuin joni yɛ jɛn cɛ wa Adis. Banɛ lɛ guic kɛ wä ci wä jɛ Adis. So banɛ guɛ lɛr ci nɔ bi yɛn nuɔrɛ ti kɔn te rol buinä ɛn wä yɛn kueŋ kui̱ mandɛ thin kɔn wä jɛ mɔ. Camä ni lɔ yɛn so dee jiɔni yɛn marɛ kui̱ mandɛ thin yɛn ni kɔn tiaka Adis. Marɛ kui̱ mandɛ thin yɛn dee kueŋ yɛn ɔ ni kɔn te nuɔrɛ käny caŋ. Nɛnɛ marɛ kui̱ mandɛ thin yɛn dee mar yɛ cu video pan. Mɛ tɛkɛ mɛ kɛ wa gɔaa, please, dämaar kɛ nyimaar la go̱rɛ ɣöö bi ŋä go̱r kɛ bi go̱r bi ben kɛ la bi ŋä bɛ lar mi nan wi̱i̱ opinion di ko. Ɛn nɛ lar mɛ thil ram lɛ wi̱cɛ kɛ ruadɛ thil ram bɛ lɛr kɛ ruadɛ kä thin i̱ dämɛ bi ciɛ pan bɛ cɛ na luɛ pan tɛk gar mi ben pan mi cu riɛdɛ bɛ yuɔr cuɔ jɔ nɔ. Show ci na la show mi la bɛ mɛ dun wara dial thil ram mɛ ba la duɔr thin kä thil ram ba kuɛ thin kä thil ram ba jɔ ji̱n jiɛki ɛn ba kɛ kɛ wunɛ nɛ ba bɛ sɛp ni ka nuɔrɛ go̱o̱r ni ka nuɔrɛ ba sɛp kä ka nuɔrɛ bä kɛ jal kɛl ni ka nuɔrɛ ba rɔ mat. Cɛ bä kɛ wunɛ nɛ ɛ tɛm ba bɛ go̱o̱r jɛ kä thil ŋa mission mi bi ŋa yɛrɛ te thilɛ mission kuɔrɛ mi te ŋa thilɛ mission biɛ mi go̱o̱rɛ thilɛ mission mi bɛ ŋa ra tɛk mi ba bɛ go̱o̱rɛ kä thilɛ mission ba bɛ go̱o̱rɛ te yio̱w di go̱o̱r ni ka na ba ŋa dol yio̱w kä cɛ business kä ŋa no. Ba raar kɛ riɛk ci ka nuɔrɛ jɛ nyɔkɛ liɛŋ ji̱ ram mɔ dɔ̱ŋ kärɛ wä lɔcdu ŋän ba raar kɛ riɛk tanɛ thi̱nɛ. Ɛ jɛn in ben ŋä raar bä ruac kä social media. Ɛ ŋän busy lɔŋ tɛny kä dee lanä kɛ ɛ ŋä ram mä nhɔk kuën bɔwnä dee muɔr a buk mi dee kuën. So I like to read. Nhɔk kuën bɔwnä ta̱a̱ bɔwnä nyin ŋuan a nɛnä kä shelf ti thaŋ yɛ kuën in pälä di pa̱ny. Ta̱a̱ kɛ thin cät ci time ta̱a̱ kɛ time dee rɔ mi kɛ bɔwnä kä dee kuën. Then dee rɔ mi class ni tɔ̱ kiɛn go̱o̱ŋ gɔ̱a̱r cɛ thuk gɔ̱a̱r cɛ thuk kɛ wun rɛ ci tekɛ degree nɔ ŋut di gɔ̱a̱r kä di buk gɔ̱a̱r dee rɔ mi buk mi gɔ̱a̱r a bä dee rɔ muc lɛt. Ba la palä kɛ kui̱ ɣöö tanɛ kɛ riɛk jɛ la palä kɛ nyin kä ti ŋuan cä kɛ Kartum cä kɛ päl ko tanɛ kɛ riɛk. Nin tiɛ tiɛ nɛ nyaadä mi tɔ nan kɛnɛ cieŋ ba ŋu cam cieŋ bilɛ kɛ cieŋ kɛn tiɛ nɛ kɛ cä tha̱a̱ŋ ni ŋuan ti ŋuan ca Kartum kɛ kui̱ nuɔrä kä dee wä bɛ dee wä jal bä. Dee wä Canada, dee wä Australia, dee wä Egypt, dee wä South Sudan, dee wä Uganda, dee wä Kenya, dee jal bä dee wä Europe kä naath ta̱a̱ ni dee wä guil. Ta̱a̱ ni kiɛ buri wa wala diɛ ŋä tem ticket ran mëë ran nyɔŋ a ŋä ni go̱o̱r a ben dhɔrun. Cäŋ nɛ ŋuanɛ kä Europe ni kɛ jiök go̱o̱r dee lɛ ben jiök dee ŋä tem ticket dee ŋuanɛ kä Europe dee wä jal kä Europe. Mi ci wä ni ŋän Africa. Kä mi cɛ bun mi dhal ni ŋän ticket kä mi ca ŋä dhal ticket dee rɔ mi kɛ vacation kɛ wi̱c muɔ̱n ni bum ni bi rɔ mi vacation. Lakin la guɛy jɛ mi wa wä lɔŋ. Mi wa rɔ dɔ̱ muc kɛ gua̱a̱ ciɛ cɛ rɔ nɔan kɛ gua̱a̱ bi ti ŋuan ba nuɔrä ba kɛ miɛr ba na mama kɛn tɛ news ala ti luakä na piny kɛn. So mi wa kun nɛnɛ luaŋ ŋä lɛr nɛ vacation nɛ wulɛ ala wä kä wulɛ ala wä jal dee wä state tɔ kiɛn ba dee rɔ mɔ iwu ki dee wä state diɛn dee la wä jal thin lakin la bɔ jɛ. The most important mi ti ko̱r ci dee la ni wä ŋä nɛ ko̱r mɛ jɛ kar wä cuɔ̱ŋ bä bi nyiŋ na yɔ ŋä nɛ ŋä war jɔl kɛ puakä war jɔl kɛ mi̱eth. Cɛ dee tuɔ ko̱r mi cɛ tuɔ nɛ wa mi̱eth kɛ ji̱ la thil kɛ jɛ. Ko̱r mi cɛ tuɔ nɛ gua̱a̱r dee mi̱eth kɛ ji̱ la thil kɛ jɛ. So jɛn dee lar yɛn ɔnɔ ɣöö nɛnɛ ɣä lät nɛ ti na thi̱n. Especially mi ci nɛ rɔ kueŋ thi̱n lät ti nyiŋ kɔ ti ŋuan ti ci nɛ kɛ päl kui̱ kɔ bakɔ lat ni jɛ. So raan ci guic ɣöö dɔŋ thi̱n ɛ jal ti nɛ ci ŋuan nɛ lät ti nɛ kɛ fan ti nɛ kɛ jäl ti nɛ kɛ ti nɛ wä thi̱n ti nɛ kɛ duɔl. Ca kam ni kɛ cuɔ̱ŋ ni kɔ ti na ko̱r. Ciɛ ŋän te ti ŋuan ɛ kam ni kɛ cuɔ̱ŋ kɔ ti na ko̱r. Cuɔr jak wee kɔ dɔŋ ni dɔŋ thil ŋän fan kɛ dɔŋ thil dee wee ŋuan dee wä thi̱n ti ŋuan dee lät. But pal nä kɛ kui̱ ti na ko̱r. Pal nä kɛ cuɔ̱ŋ wärä. Cakɛ päl kɛ rɔɔdɛ ŋän te ti ŋuan lɔc dee lät. Jɛ dee lar yɛn te ti ŋuan lɔc dee lät. Lakin kui̱ wä ti na ko̱r. Cakɛ kap cuɔ̱ŋ. Yes, Iman.